他零点，呃，냐면 다보그 유기, 내 쓰되게 추이게 뭐 추이지, roją mu 다보 선언인지, Więc dzisiaj mamy rocznicę e, założyciela niezrównanej kadziu, linii Karma Kadziu, króla Dharmy, pana Dharmy, opiekuna istot Gampopy Sonam Rinpochena. Gampopa pochodził z Nialwa, czyli jednej z południowych dolin regionu Jorpa w centralnym Tybecie. Dzisiaj mamy też rocznicę Rangjunga Dorje, pojawienia się Rangjunga Dorje na twarzy, na pełni księżyca. Dzisiaj mieliśmy również pogrzeb Khenpo Tsultrim Gyatso Rinpochego. Również mój ojciec był dzisiaj skremowany, został dzisiaj skremowany. Więc jest to bardzo specjalny dzień dla mnie ze względów i darmicznych, i takich życiowych, osobistych. Jest to ważny dzień dla mnie, w którym zbiegło się kilka wydarzeń. Więc można powiedzieć, że mamy 4 różne wydarzenia, które się zbiegają ze sobą. Dzisiaj będziemy recytować Guru Jogę Gampopy, więc chciałbym przede wszystkim powiedzieć nieco właśnie o Gampopie. Więc tak jak powiedziałem, jego miejscem urodzenia, wielu z Was wie, kim był Gampopa, ale nie wszyscy wiedzą jakby skąd o tej osobie, więc zawsze warto jest wspomnieć trochę szczegółów. Więc Gampopa urodził się w centralnym Tybecie, w takim regionie Jorpa. Tam jest 9 dolin i w jednej z południowych dolin jest miejsce nazywane Nialwa. Obecnie nazywa się to Nial Ty albo Lun Sedzong. I tam właśnie żył klan Niła. Jego ojcem był Niła Ladzie Gyangbar, a jego matką była Siomo Satsy. Urodził się jako ich syn w roku ziemskiej owcy 1079. Zaś odszedł w roku wodnego ptaka z 1153, czyli miał wtedy 74 lata. Nie mamy dzisiaj czasu, aby szczegółowo omówić historię jego życia. Chciałbym jednak nadmienić kilka najważniejszych rzeczy. Więc po pierwsze, jak Gampopa założył Dakpo Kadziu, po drugie, jak upowszechniał nauki Sutri Tantry, jak pomagał ludziom urzeczywistnić Mahamudrę, i po trzecie, jak jego najważniejszych tekstach. Chciałbym mówić o jego najważniejszych tekstach, więc to są 3 rzeczy, które chciałbym wspomnieć. Po pierwsze, jak Gampopa założył Dakpo Kagyu, jak zapoczątkował Dakpo Kagyu. My często mówimy o sobie, że jesteśmy Kagyupami, że należymy do linii Dakpo Kagyu.
Ale co to znaczy dokładnie? Ale nie wszyscy rozumieją, co znaczy kagyupa. Bardzo często ludzie są tacy pośród nas, którzy uważają, że moi rodzice mieli duże oddanie dla linii Kadziu. Ja wychowałem się w klasztorze Kadziu, więc jestem kadziupą. Więc to nie jest zbyt głębokie rozumienie tego, kim jest Kagyupa. Więc najpierw zastanówmy się, co to znaczy, to znaczy słowo Kagyupa. To słowo ma bardzo głębokie i bardzo głębokie i szerokie znaczenie. Składa się z dwóch sylab, ka i giu. Słowo ka oznacza słowa Buddy. Czyli jak mamy traktaty, spisane nauki i mamy ustny przekaz, to K wskazuje właśnie na ten ustny przekaz. Więc Gyu to jest utrzymywanie linia, to jest linia. Kiedy połączymy K i Gyu, to mamy linię ustnego przekazu, tak? Linię słów Buddy. To jest linia guru, którzy przekazywali z pokolenia na pokolenie słowa Buddy. Więc w pewnym sensie każdy, kto utrzymuje linię buddyjską, jakąś linię, jest kagyupą, tak? Można tak powiedzieć, że więc w ten sposób byłoby bardzo wiele linii Kagyu. Czyli na przykład niektórzy mówią o Atisha Kagyu, czyli o tej linii Kadampy pochodzącej od Atishi, że to jest Katisha Kagyu, albo jest taka linia w Gelugpie słuchanych, linia słuchających czy słuchana, która się nazywa Geden Kagyu, jest linia pochodząca od Bodong Panchena, który się nazywa Bodong Kagyu. Więc to dlatego, że Kadziu znaczy linia słów nauk, linia słów Buddy. Ale oczywiście dzisiaj, kiedy mówimy Kadziu, to mamy na myśli głównie mamy na myśli jedną konkretną szkołę buddyzmu tybetańskiego. Na przykład, kiedy spytamy mnichów tybetańskich, czy należą do Sakya, Gelug czy Nyingmy, a oni mówią, nie, ja należę do Kadziu, jestem Kagyu. I oczywiście oni w tym momencie nie mówią, że dzierżą linię słów Buddy, tylko że należą do specyficznej, konkretnej szkoły Kagyu. Więc oczywiście to znaczenie tego słowa się w pewnym sensie zmieniło, tak, do dzisiaj. Więc bo z jednej strony Kagyu to jest każdy, kto utrzymuje linię nauk Buddy, słów Buddy, a z drugiej strony Kadziu dzisiaj głównie Kagyupa to jest ktoś, kto należy do tej konkretnej szkoły buddyzmu tybetańskiego. Więc jak teraz się rozumie to słowo, to jest linia, to jest dzisiaj Kadziu, to jest linia instrukcji czterech ustnych przekazów pochodzących od indyjskiego Mahasiddhi Tilopy,
który otrzymał je od Vajradary, a ten przekazał je Pandicie Naropie, ten zaś przekazał je tybetańskiego guru Marpie tłumaczowi, który przeniósł go do Tybetu, przetłumaczył na język tybetański i medytował, urzeczywistnił je, medytował na nie. Jego uczniowie to byli, którzy utrzymywali te nauki, to był głównie Milarepa, Meten, czyli Tsomosanam Gyaltsen Nok, czyli Nokcieku Dorje i Tsurten Wangi Dorje oraz inni. I oni kontynuowali tą linię, którą dzisiaj nazywamy Kagyu. Poza tym Drukpa Kagyu często dokłada R w tę literkę R, w Kargyu mówią, zamiast nie Kagyu, tylko Kargyu. Ale generalnie my zazwyczaj mówimy Kagyu po prostu i piszemy Kagyu. Więc ta linia zaczęła się w Indiach, tak? To jest linia Mahasidów, takich jak Tilopa i Naropa. Jak ta linia przedostała się do Tybetu, to się stało poprzez Marpę Tłumacza, który został uczniem Naropy i który później przeniósł tą linię, dzierżył tą linię w Tybecie. Po nim kolejnym dzierżycielem tej linii był Jetsun Milarepa, a potem po nim Gampopa. I od tamtego czasu Marpę, Milarepę i Gampopę nazywamy trzema praojcami Kagyu. Więc trzecim z nich jest właśnie Gampopa. Więc on był nie tylko praojcem Kagyu, on był również założycielem, czy też zapoczątkował linię Dakpo Kagyu. Jak to rozumieć? Gdyby Gampopa się nie pojawił, nie byłoby żadnego Dakpo Kagyu. Nie byłoby linii tradycji Kagyu teraz w Tybecie. Gampopa miał wiele różnych imion, nosił wiele różnych imion. Był najbardziej w swoich czasach najbardziej znany był jako Dakpo Rinpoche, albo Pan Gampopa, albo Młodzieńcze Światło Księżyca, Chandraprabha. Dakpo to jest miejsce, w którym on mieszkał, z którego pochodził. Gampo to była nazwa góry, pod którą założył swój klasztor. Więc jego imiona głównie pochodziły od nazwy miejsca i nazwy góry. Więc dzisiaj mówimy, że to jest linia Kagyu, tak? Przed Gampopą to była też linia Kagyu, ale po Gampopie głównie nazywana była Dakpo Kagyu. Nie była nazywana Marpa Kagyu, nie była nazywana Mila Kagyu, była nazywana Dakpo Kagyu. Dlaczego? Oczywiście Kagyu istniało przed Gampopą, tak? Już o tym powiedziałem. Ale dopiero Gampopa spowodował, że ta linia rozwinęła się w taki pełnoskalowy system klasztorny, w taką religijną organizację, jaką w zasadzie mamy do dziś. Nie było takiej wcześniej. Na przykład Marpa był był po prostu takim ojcem wioski, był takim sołtysem w swojej wioski, tak? Był rolnikiem, można powiedzieć. I oczywiście udzielał jakby takich doprowadzających do dojrzałości i wyzwolenia nauk mantry, miał kilku bardzo zaawansowanych uczniów, ale nie było wokół niego jakiegoś wielkiej społeczności uczniów. I to miejsce, w którym Marpa, ta wioska, w której Marpa mieszkał, Drowolung, nigdy nie była nazywana
że to jest miejsce Kadziu, że to jest siedziba Kadziu. Bo to była po prostu mała, on był po prostu tam żył jak rolnik, miał bardzo mało, miał bardzo niewielu uczniów. Milarepa zaś był, jak wiemy, wędrownym joginem, który przebywał w górskich odosobnieniach i nie miał żadnej siedziby, w ogóle nie miał żadnej siedziby, więc nie mieszkał w jednym miejscu, cały czas się przemieszczał z miejsca na miejsce, też miał kilku uczniów, ale nigdy nie założył żadnego klasztoru. Więc dlatego często mówi się, że siedzibą praojców Kadziu były jaskinie górskie, były górskie odosobnienia, tak? Natomiast Gampopa był inny od Marpy i Milarepy pod tym względem, że był mnichem. Był mnichem, zanim spotkał Milarepę, tam jakby zaczął praktykować buddyzm właśnie w klasztorach Kadampy, w takich regionach jak Pempo czy w centralnym Tybecie. Tam otrzymał ślubowania mnisie, otrzymywał Vinaya, ślubowania Vinai, bardzo, bardzo mocno ich przestrzegał, bardzo dobrze ich przestrzegał. Otrzymał wiele nauk Kadampy w tamtym czasie, więc był po prostu mnichem Kadampy. Potem, jak Milarepa, nawet po tym, jak spotkał Milarepę, jak opuścił już Milarepę, nadal żył z lamami, z nauczycielami Kadampy. I dopiero po jakimś czasie, tak jak przepowiedział mu Milarepa, udał się do Dakpa Gampo, czyli do takiego miejsca pod górą Gampo, gdzie był taki mały klasztor. On się tam udał, tam osiadł i wtedy zaczęli wokół niego zbierać się uczniowie. To byli uczniowie z Tsang, z Kamu. Razem było ich jakieś 16 tysięcy. 500 z nich, 500 z nich osiągnęło stan arhata. Więc to była bardzo duża społeczność. Pomiędzy nimi największymi z takich uczniów był jego siostrzeniec, czyli najstarszy syn starszego brata Gampopy Gyalwesere, który stał się jego takim regentem, tak? Czyli Gyaltsab Goma Tsultrim Ningpo. Ten jeszcze to był Gomcul, tak? Gyaltsab później był Gyaltsab Gompa Tsultrim Ningpo, mistrz urzeczywistniony Pagdru Dorje Gyalpo, dzierżyciel linii współczucia i emanacji Dusum Khenpa Chekip Drakpa, był mistrz jogi i Barom Dharma Wangjuk i to byli jego 4 wielcy uczniowie, tak? Czyli oprócz Gomcula byli ci 4 wielcy uczniowie. Oprócz tego było 4 wielkich Syjdów, 4 synów serca, było 4 bliskich synów, było 4 pomocników, było 4 joginów, którzy osiągnęli tęczowe ciało i udali się do czystej krainy Keczari i tak dalej. Potem pojawiła się linia Pagdru Kadziu, która jakby pochodziła właśnie od Gampopy i od Gomcula, czyli od tego siostrzeńca Gampopy. Potem był Kamtsang Kadziu, Barom Kadziu, Tsalpak Kadziu. Z Pagdru Kadziu pojawiło się Drikung, Taklung, Drukpa, Tropu, Martsang, Yelpa, Yasang i Shuksep.
I do dzisiaj jakby te cztery, Pak, Drubaron, Calpa i Kadziu i Karma, Kadziu, Kamdzang, czy też Kamcang, Kadziu nazywamy czterema, czyli mamy 4 i 8 linii Kadziu razem. I źródłem wszystkich tych linii był Gampopa, zgodnie z przepowiednią Milarepy. Ta przepowiednia Milarepy brzmiała tak. W przyszłości ta linia nie będzie nazywana moim imieniem. To nie będzie linia praktyki Milarepy. To będzie linia praktyki Dakpokadziu. Gdy Gampopa opuścił Milarepę, Milarepa też wypowiedział taką jeszcze dodatkową przepowiednię. Powiedział podczas Ganaczakry, mówił o tym, że lekarz z Dakpo pomoże bardzo wielu istotom. Milarepa mówił, że miał taki sen, że żółty ptak, pojawił się żółty ptak ode mnie i ode mnie ten ptak poleciał do centralnego Tybetu, tam usiadł na szczycie Wielkiej Góry i wiele innych żółtych gęsi zebrało się wokół tego żółtego głównego ptaka, osiadło na wszystkich szczytach wokół. I potem po jakimś czasie te wszystkie, te ponad 500 tak, żółtych gęsi udało się, rozleciało się w różne kierunki, tam wokół nich zaczęły się zbierać inne żółte gęsi i tak całe niebo było wypełnione żółtymi gęsiami. Więc Milarepa mówił, że miał taki sen. I mówił, ja jestem joginem, tak? Ale wszyscy moi naśladowcy wszyscy udzierżyciele mojej linii po mnie będą mieszkali w klasztorach. W ten sposób przyczyniłem się w jakimś stopniu do klasztornej linii Buddy, tak? Do nauk Buddy. Milarepa miał również takiego sponsora, który się nazywał Chame. Milarepa właśnie podczas tej jednej Ganaczakry później mówił o tym, że Nirmanakaya przepowiedziana przez Dakinię lśni na wszystkich, jakby promienieje światłem na wszystkie istoty jak słońce w Dakpo. Czyli to była taka późniejsza przepowiednia, przepowiednia wypowiedziana przez Milarepę. I ta przepowiednia stała się prawdą. Tylko za życia Gampopy pojawił się faktycznie system klasztorny, system faktycznej szkoły linii praktyki, która zaczęło ta linia Kadziu stała się takim bardzo liczną linią od tamtego czasu. To nie było już kilku joginów, kilku uczniów gdzieś w górach, tylko faktycznie cały system filozofii i praktyki. Dlatego nasza linia nazywa się właśnie Dakpo Kadziu. Teraz drugim punktem, tak jak powiedziałem, jest to, jak Gampopa upowszechniał pogląd i działanie Sutri Tantr. Więc Gampopa
Więc jeśli chodzi o tradycję sutr, Gampopa studiował z wielu guru Kadampy. Na początku, jak wiemy, Gampopa był po prostu świecką osobą, która miał żonę, dzieci, był lekarzem i później jego żona i dzieci zmarli z powodu choroby, a wtedy Gampopa został mnichem w tradycji Kadampy. I studiował z wielu mistrzami Kadampy, takimi jak Nyu Krumpa, Gya Yundak, Gya Chakriwa i Gya Yulwa. W pismach Driguna Kyopy Dziktena Sumgyna mówi się, że Dakpo Kadziu posiada 3 przekazy. Przekaz poglądu, przekaz działania i przekaz kluczowych instrukcji. I te dwa pierwsze przekazy, czyli przekaz poglądu i przekaz działania, pochodzi właśnie z tradycji Kadampy. Jeśli chodzi o pogląd, to on pochodzi głównie od nauczyciela Gya Yundraka, od Geshe Gya Yundraka, a przekaz działania pochodzi od Geshe Nyu Krumpy. Więc to byli dwaj nauczyciele, za którymi podążał Gampopa, zanim spotkał Milaretę. Więc od nich Gampopa otrzymał instrukcje Kadampy, głównie dotyczące bodhicitty, ślubowania bodhisattwy. Gampopa sam zresztą mówił, że ten Gya Yundrak tak czytamy, że dlatego ta względna bodhicitta jest tak ważna, jest konieczna na początku. Bez niej nie możesz podążać ścieżką Mahayany. Bez prawdziwej względnej bodhicitty nie można jest niezbędna. Odkąd otrzymał, Gampopa mówił, że odkąd otrzymał te instrukcje dotyczące bodhicitty, mógł podążać ścieżką Mahayany i od tamtej i dzięki temu nigdy nie wyzbył się, nawet na chwilę nie był pozbawiony bodhicitty. Zawsze ta bodhicitta w nim się pojawiała. I bardzo często Gampopa jakby podkreślał w swoich naukach, jak ważna jest bodhicitta. I mówił on właśnie, że konieczna jest na początku, bo bez niej nie można wkroczyć na ścieżkę Mahayany, nie można praktykować Mahayany, więc żeby wejść na ścieżkę Mahayany, więc trzeba zacząć od bodhicitty. Potem w pośrodku jest bardzo ważna, ponieważ bez niej wpadnie się z powrotem do samsary. Więc tutaj mówimy o wielkiej samsarze, jaką opisuje klejnotowa ozdoba. Więc tutaj nie chodzi o taką samsarę, która jest tutaj chodzi która jest jakby tylko kołem narodzin i śmierci. Tutaj chodzi o samsarę, która jest samsarą egzystencji i spokoju, można by było powiedzieć, jakby samsarę, całym kołem samsary i nirwany. A potem mówi się, że konieczna bodhicitta jest również konieczna na końcu, bo bez niej nie osiągnie się foremnych kai, 2 foremnych kai. Więc
Więc Gampopa spędził tylko 8 czy 9 miesięcy studiując Geshe Nikrungpo, w tym od bodhicitti. I w tym czasie musiał przebywać wśród bardzo wielu ludzi, bo wokół tego Geshe było zawsze bardzo wielu uczniów. I jego wcześniejsze, w ten sposób jego wcześniejsze doświadczenie medytacyjne uległo pogorszeniu. Usłyszał wtedy o tym Geshe Gyaljendraku, który mieszkał w odległym miejscu, nie otaczając się orszakiem uczniów, więc udał się do niego. To był ten drugi nauczyciel, tak, o których otrzymał przekaz działania. Wokół Gyaljendraka było niewiele osób, więc Shamapa Gampopy również się poprawiła. Gyalendrak powiedział mu: nauczę cię ustnych instrukcji Atishi, z linii nieprzerwanej nawet przez Geshe Tymphę, tak jakby pochodziły od samego Buddy. Tu chodzi o Tympa, to jest Dromtympa, tak? Czyli dzierżyciel, główny uczeń Atishi. No, więc jakby nawet jakby pomijały one tego ucznia, jakby one otrzymał je bezpośrednio od Atishi. Nauczył go podstawowych instrukcji, takich jak 4 cechy przekazane go przez Gompałę i był w stanie rozwinąć, dzięki nim Gampopa był w stanie rozwinąć wgląd. Oprócz siamaty był w stanie rozwinąć głęboki wgląd. Więc kiedy Gampopa został mnichem, miał takiego, jego nauczycielem był Geshe Bodhisattva, tak się nazywał. I ten Geshe Bodhisattva miał instrukcję medytacji od Milarepy. Więc to jakby były pierwsze instrukcje do medytacji, jakie Gampopa otrzymał. Więc Gampopa miał miał jakieś doświadczenia medytacyjne w związku z praktyką tej medytacji od Geshe Bodhisattwy. I potem, ale potem dostał dodatkowe jakby instrukcje od Geshe Gyendraka, który był znany z tego, że osiągnął najwyższe urzeczywistnienie pośród wszystkich ówczesnych mistrzów Kadampy. Więc jakby połączył te instrukcje, które wcześniej dostał od Geshe Bodhisattwy, z instrukcjami od Gyendraka. Więc to jest jakby, jak sam twierdził, osiągnął urzeczywistnienie równe urzeczywistnieniu swojego nauczyciela. Gampopa mówił, że Geshe Gyalendrak miał prawdziwe urzeczywistnienie nietrwałości. Osiągnął prawdziwe urzeczywistnienie nietrwałości i Gampopa mówił, że Gampopa mówił, że osiągnął podobne urzeczywistnienie właśnie jeśli chodzi o nietrwałość. Więc tak jak mówiliśmy, mieliśmy przekaz poglądu i przekaz działania, tak? Te drugie, jeśli chodzi o działanie i praktykę, to Atisha, to ono pochodziło od Atishi i Atisha było bardzo, Atisha, jak wiemy, jej był bardzo bliska była Madhyamaka Prasangika. Ta Madhyamaka i dlatego na przykład, kiedy czytamy później nauki Karmapy Mikyo Dorje, to czuć w nich jakby ten wpływ Madhyamaki Prasangiki. Więc jakby utrzymujemy tą samą tradycję poglądu, tak? I również jeśli chodzi o praktykę, to Atisha przekazał swoim uczniom, szczególnie Gompole, to był Geshe Gompoła, tak, któremu Atisha przekazał te nauki. One są bardzo podobne do nauk Mahamudry, które znamy dzisiaj.
I często na przykład jego Geshe, kiedy uczył go medytacji, mówił aby mieć pewność co do poglądu, patrz w swój umysł. Tak? Jakby bierz pewność poglądu ze swojego własnego doświadczenia, ze swojej własnej medytacji. I to są dokładnie takie same instrukcje, jak mamy w Mahamudrze, więc często mówi się, że to jest Mahamudra Atishi. Więc wiele punktów dotyczących poglądu e, więc bardzo często mówi się, że na przykład Michio Dorje napisał taki tekst, kompletna dyskusja o Mahamudrze, tak można to może przetłumaczyć. Tam Michio Dorje mówił, sposób nauczania szamaty i wyglądu, który jest wspólny dla tego Madhyamaki Prasangiki, to sedno instrukcji lampy oświetlającej ścieżkę do przebudzenia, przekazanych przez Atisię wielkiemu duchowemu przyjacielowi Tympie i Gompale, znanych jako współpowstająca joga, którą pan Gampopa i opiekun Pamodrupa dla dobra wszystkich uczniów zdegenerowanych czasów, którzy lubią wzniosłe pojazdy, nazwali współpowstającą jogą Mahamudry. Więc to, co dzisiaj nazywamy tradycją Mahamudry, pochodzi od Kadampy. Pochodzi od nauk Mahamudry przekazanych przez Atisię. Tak twierdził Michio Dorje. Że to była ta współpowstająca joga Mahamudry, te nauki, które Atisia przekazał swoim uczniom, a potem dalej one zostały przekazane Gampopie. Oczywiście z drugiej strony, zgodnie z naukami ucznia Maitripy, który się nazywał Sahaja Vajra, on mówił, że nauki przekazywane przez Atisię, nauki paramid i pogląd były nazywane Mahamudrą. Pan Gampopa, Pamodrukpa i Drukon Jigsen Samgun również mówili w swoich tekstach, nasze teksty Mahamudry są w zasadzie, to są w zasadzie komentarze do najwyższego kontinuum Maitrei, do Gyulamy Maitrei. Że to są nasze komentarze do Mahamudry, to są nasze teksty do Mahamudry, tak? Więc to jest jakby pogląd i działanie, praktyka pochodzące z tradycji sutr, czyli od Kadampy, które otrzymał Gampopa. Więc z drugiej strony mówi się, że Mahamudra pochodzi od Milarepy, od Tilopy i tak dalej, ale w zasadzie wygląda na to, że Gampopa połączył dwie linie Mahamudry, dwa rodzaje instrukcji Mahamudry w jedno i stworzył te nauki Mahamudry, które mamy dzisiaj. Gampopa studiował z wieloma tybetańskimi lamami. Wielu lamów poprosił o nauki i udawał się do wielu różnych miejsc, takich jak Nyasel Walung czy Okla, gdzie na przykład spędził wiele lat praktykując tumą. Dzięki tej praktyce urzeczywistnił esencję umysłu, dharmakaję. I później uczył swoich studentów, swoich uczniów w taki bardzo bezpośredni sposób.
On jakby, czyli połączył, tak jak powiedziałem, połączył Mahamudrę Matishi, połączył z Mahamudrą Milarepy, ale do tego wszystkiego jeszcze dodał swoje urzeczywistnienie, czyli swoją Mahamudrę, to co urzeczywistnił w swoim umyśle. Czyli jakby jego instrukcje do praktyki, jego instrukcje do medytacji, do Mahamudry miały 3 źródła. Instrukcje od geszy, od różnych geszy, instrukcje od Milarenpy i to, czego sam doświadczył podczas swojej praktyki. Gampopa praktykował, więc zgodnie z intencją króla Samadhi Sutry, nazwał pogląd sutr Parijamrity współpowstającą jogą i w ten sposób wskazywał naturę umysłu, udzielał instrukcji medytacyjnych, które są nazywane dzisiaj Mahamudrą. Ogólnie rzecz biorąc, Gampopa był biegły w pielęgnowaniu uczniów i udzielaniu instrukcji, więc doprowadził do dojrzałości i wyzwolił niezliczoną uczniów. Większość instrukcji umysłu znanych w Tybecie bierze instrukcję Dakpo Rinpoche jako przykład, tak mówi przynajmniej Dzogchen Taranata. Chodzi o to, że Gampopa rozumiał, na jakim poziomie są strumienie umysłu innych ludzi i był w stanie wskazać naturę umysłu tym ludziom, traktując percepcję jako ścieżkę dla wielu nowych, młodych mnichów. Damy przykład. Był taki przykład, który się nazywał Ramden Timpa. On był uczniem Gampopy. On naturalnie, odkąd się urodził, on naturalnie mógł pamiętać 13 swoich poprzednich żywotów. Był bardzo inteligentny. Kiedy miał 13 lat, jego matka, która miała 70 lat wtedy, oślepła. Więc jego matka oślepła. Dodatkowo jej brat ukradł wszystko, co posiadała. Więc to był jej jakby młodszy brat, tak? Chciał się ożenić, więc ukradł wszystko, co posiadał, wszystkie jej rzeczy. Wykorzystał fakt, że ona jest ślepa i bezradna. Chciał się ożenił, potrzebował jakiejś rzeczy, więc je po prostu ukradł od niej. Dodatkowo Ramtopa miał też brata, sam miał brata, który był mnichem. I który został jakby oddany do klasztoru Geshe z Sampu. Nazwano go tam Tardyn i tam został mnichem. I on z drugiej strony zaraził się trądem i po drodze kiedy wracał z klasztoru do domu, to zmarł na ten tron. Dodatkowo jego 18-letnia siostra, kiedy skończyła 18, została wydana za mąż, ale to małżeństwo nie wypaliło, nie udało się, więc nie była w stanie wrócić do swojej matki i po prostu została bezdomną i bez domu i została żebraczką. Więc ten Ramden Timpa był po prostu bezradny, został sam na świecie ze swoją ślepą matką. Więc sam zaczął żebrać i udał się najpierw do lamy z Nigmapy, który był jakimś jego krewnym. Ten lama dał jego matce taki młynek modlitewni z 6-sylabową mantrą, z Mani Padme Hung, i posłał tego Ramden Timpę do Sidy do lamy Tsang Księgiadar, który był uczniem Dron Tumpy w Tsangu i tak dalej. Więc dał mu list dla tego lamy i jakieś tam rzeczy do ofiarowania i wysłał tego chłopca do tego lamy.
Ale ten chłopiec miał wtedy pewne wątpliwości. Myślał sobie, że wtedy tradycja Nyingmapy często była uważana za niezbyt czystą, więc Ramden Tympa miał wątpliwości i zamiast tego udał się w innym kierunku. Spotkał po drodze takich kupców, którzy udawali się, kupców z centralnego Tybetu i spytał ich, którzy jogini, którzy nauczyciele tantry są najsławniejsi. Więc oni mu powiedzieli, w Górnym Cangu jest taki Sakyama, mistrz Kupun, który jest bardzo sławny. W centralnym Tybecie jest Karangpa i Nyuzurpa byli bardzo sławni, ale już zmarli. Ale jest jeszcze taki uczeń Yogina Milarepy, który się nazywa Dakponi Gompa, który mieszka na południu i uważa się go za niekwestionowanego Sidę. Więc to powiedzieli Ramden Tympie ci kupcy. I Ramden Tympa miał oczywiście karmiczną więź z Gampopą, więc gdy tylko usłyszał jego imię, to miał poczucie, jakby całe jego ciało się zaczęło trząść i cały jego umysł się rozpadał. Więc w nocy miał wizję, miał sen, w którym pojawiła się kobieta, która miała jej włosy na głowie miała taki turban z białego jedwabiu. Ona mu powiedziała, jeśli udajesz się do Dakpo, to idź ze mną. Kiedy to powiedziała, on poczuł, że jakby faktycznie się tam udawał, jakby faktycznie tam nie był zbyt pewny, jak to się stało, ale nagle pojawił się u stóp góry Gampo. Więc miał takie poczucie, że gdzieś się przenosi, nie miał dokładnie pojęcia jak, ale nagle znalazł się u podnóża góry Gampo. Więc gdy tam się pojawił, zobaczył piękne słońce jakby oświetlające wszystkie szczyty wokół. Więc tak jakby przeniósł się tam we śnie, ale we śnie faktycznie się tam przeniósł. Więc kiedy się tam dostał, spojrzał na siebie, więc nosił te ubrania, które nosił. Nie miał paska, nie miał butów, Dakini po prostu przeniosła go w jego śnie, kiedy spał. Nie miał nic na sobie, jakby czy zgubił te buty, czy po prostu nie miał Tybetu, nie miał nawet paska, bo jak się kładł spać, pewnie był bez paska, więc jego te ciuchy na niego tak wisiały i tak rozejrzał się, gdzie ja jestem, co się stało. Pomyślał, to jest chyba to miejsce, w którym mieszka Gampopa. Więc pomyślał sobie, Gampopa pewnie okaże mi współczucie, więc zaczął szukać Gampopy. W końcu znalazł taką słomianą chatę, w której mieszkał Gampopa. I słyszał, że w środku są ludzie, którzy recytują jakieś teksty. Słyszał ich głos, więc wszedł do środka. Wszedł do pokoju Gampopy. I kiedy był w środku, więc Gampopa siedział tam w środku z pasem medytacyjnym na sobie. Przed nim siedziało 4 bikszu, którzy czytali tekst 8000, Prajna Paramity 8000 wersów.
Po środku była też stupa, na ołtarzu stała stupa przebudzenia, otoczona różnymi tam ofiarami, darami. Po drugiej stronie była jakaś taka przestrzeń zasłonięta czerwonym jedwabiem, z której słychać był jakiś cichy głos. Ale wtedy pomocnik Gampopy wstał, jego pomocnik, który miał na imię Lagdze, wstał, nikt cię tu nie zapraszał, wynocha stąd wyrzucił go z tej chaty. Więc kiedy go wyrzucono z tej kapy, Ramten Tompa pomyślał, jakby o niczym nie mógł pomyśleć. Tak jakby wszystko się zatrzymało. Nie wiedział w ogóle, co robić, nie wiedział, gdzie jest, o co chodzi. I po prostu usiadł przed tą chatą. Słońce zaczęło już zachodzić. To była jakaś, nie wiem, może 7, 9 wieczorem. Siedział tam ciągle przed tą chatą. Jego umysł się jakby zatrzymał. Nie wiedział, co robić. Kompletnie. I wtedy przyszedł młody mnich i zaczął go ciągnąć za głowę i powiedział: obudź się, co tu? Ktoś przyniósł mu zupę. Więc pił tą tukpę, pił tą zupę, ale ciągle jakby siedział tam, nie wiedział, co robić. Następnego dnia, następnego ranka, słońce wstało i przebudził się. I znowu pomyślał: o, muszę iść, spotkać się w końcu z Gampopą. I próbował wejść do chaty, ale nie był w stanie, ponieważ jakby miał wrażenie, że nie może ruszać ciałem, że jakby nie miał żadnej kontroli już nad swoim ciałem. Nie miał kontroli nad ciałem, nie miał kontroli nad mową i tak w ten sposób siedział, taki po prostu zamrożony przez 7 dni, tak jakby wszystkie zjawiska się zatrzymały, jakby jego ciało się zatrzymało, jakby i umysł się zatrzymał i tak siedział przez 7 dni. To tak jakby miał kolejny sen. I wtedy później miał kolejny sen. Był taki sen o takim trującym wężu, który miał wielkie zęby i wielkie rogi i zjadał czujące istoty. Zjadał wielką ilość istot. Więc ten chłopiec był tak przerażony. Widział jakby miał taką wielką scenę przed sobą, wielką paszczę tego węża przed sobą, więc szybko się przebudził ze strachu. Natychmiast wtedy, w tym właśnie momencie pojawił się przed Gampopą. I znowu Gampopa siedział w medytacji, z basem medytacyjnym. Przed nim siedziało 4 mnichów, którzy czytali sutry, Prajna Paramity. Był taki uczeń Gampopy, Chungtsangwa, który rozsunął tą czerwoną kotarę która była obok Karmopy. Otworzył ją, odsłonił. Chungtsangpa odsłonił to. W środku Gampopa zobaczył takie miejsce, jakby taki tron zrobiony z ludzkich nóg. Na nim siedziała czerwona kobieta, z potarganymi włosami, była czerwona, wokół niej płonęły ognie, ona grała na takiej lutni zrobionej z ludzkich kości.
I wtedy w umyśle tego chłopca rozwinęła się faktycznie prawdziwa mądrość Mahamudry. Tak jak powiedziałem, obok Gapopy stała również stupa przebudzenia. Przed tą stupą wtedy pojawiły się promienie światła, czy też ona zaczęła promieniować światłem na cały wszechświat, wypełniały cały wszechświat te światła. Więc to było olbrzymie, mocne światło, które wypełniło cały wszechświat i na końcu każdego promienia światła była mała postać Gampopy, która niektóre były mniejsze, to były mniejsze postacie Gampopy, niektóre mniejsze, niektóre tańczyły, niektóre coś robiły, czyli jakby w zasadzie to były różne jakby postacie Gampopy w różnych jakby rozmiarach, które robiły przeróżne rzeczy, wszystkie rzeczy. Wszystko, co można było robić, po prostu było takie, więc ten Ramden Tympa, więc tak otrzymał instrukcję do natury umysłu. Tak otrzymał, tak natura umysłu została mu przedstawiona. Później po wielu latach Ramden Tympa oczywiście został wielkim joginem i po wielu latach został zaproszony przez króla Menial, takiego królestwa Menial i King poprosił go o właśnie, proszę pomóż mi rozwinąć prawdziwą mądrość. I wtedy Ramden Tympa pomyślał o tym, jak Gampopa jakby ukazał mu naturę umysłu i zrobił dokładnie to samo, ofiarował dokładnie to samo temu królowi, który bardzo szybko, więc król również siedział przez 7 dni bez ruchu. Przepraszam, nie 7 dni, tylko zamiast 7 dniach siedział 7 miesięcy tak bez ruchu, nie ruszając ciałem, ani nie ruszając umysłem. I jego ministrowie przychodzili, zaczęli go trząsnąć, no bo mamy coś ważnego do zrobienia. Ale to samo się stało później z królową, z żoną króla, z jego dziećmi, z uczniami. Wiele osób na dworze miało takie samo doświadczenie. Później na przykład Trishi Repa wielu lat później Trishi Repa i Rinchen Tsangpo na przykład przybywali do tego królestwa Mienial i oni cały czas praktykowali właśnie Guru Jogę Gampopy, celebrowali rocznicę Gampopy i Trishi Repa uważał, że ten przekaz Mahamudry od tego Ramden Tympy był wciąż żywy w tym miejscu, że on nie osłabł. Był też inny mnich, który się nazywał, inna historia, to jest taka, że był taki mnich Dakpo Wangyal. Nie, przepraszam, to był mnich z klasztoru Dakpo Wangyal, który chciał praktykować medytację. I tam praktykował w ten sposób przez 14 lat w jakimś klasztorze właśnie Kadampy. I później, kiedy już jakby był bardzo zniechęcony do tej medytacji, więc usłyszał o Gampopie, udał się do niego i powiedział: Rinpoche, studiowałem teksty filozoficzne przez 12 lat, ale nigdy nie rozwinąłem prawdziwego urzeczywistnienia.
Potem medytowałem wiele nad śmiercią, nietrwałością i pomyślałem sobie, że i później w związku z tym przez 12 lat medytowałem. Ale mój umysł nie jest w stanie się zatrzymać. On nie jest w stanie się skupić na niczym. Nie mam żadnej koncentracji. Więc już straciłem wszelką nadzieję. Ty jesteś moją jedyną nadzieją. Mam nadzieję, że mi pomożesz. I Gampopa mu odpowiedział: jaki pożytek płynie ze spokojnego umysłu? Jeżeli twój umysł spocznie, to jaki jest? To jaki z tego płynie pożytek? A jaka szkoda będzie z tego, że twój umysł się nie ustabilizuje? Czy to wyrządzi ci jakąś szkodę? Jeśli chmury zbierają się na niebie, jaki z tego pożytek? A jeśli się nie zbierają, jaka płynie z tego, jaka jest z tego szkoda? I wtedy w tym momencie mnich jakby załapał. E, to było te wskazania, które pozwoliły mu zrozumieć i później potrafił wreszcie medytować. Potem po jakimś czasie ten mnich wrócił do Gampopy, ale nie wszedł do środka, bo jego pomocnicy, Darton i Gunton, powiedzieli: siedź tutaj przed drzwiami i tutaj medytuj. Medytuj do swojego lamy i wizualizuj swojego lamę i módl się tutaj. I w pewnym momencie Gunton, jeden z pomocników Gampopy, stworzył taką burzę piaskową. Tak jakby pojawiło się, tak jak my ofiarowujemy sanki, jest dużo takiego dymu, prawda? Więc nagle pojawiło się dużo takiego dymu. Nie piasek, to był raczej tylko właśnie dym, który się pojawił wokół tego mnicha, a drugi pomocnik polał na niego wodę. Tak po prostu wrzucił na nie, zlał go wiadrem wody. I oczywiście ten mnich nagle w szoku po prostu. Więc on uznał, że to był jakiś żart, jakiś. Więc najpierw było dużo dymu, potem było dużo wody. I jego umysł na chwilę się jakby zatrzymał w tym szoku i wtedy w tym właśnie momencie Gampopa wyszedł z chaty i spotkali się wzrokiem. I w tym momencie mnich spojrzał na Gampopę i miał wrażenie, że on jest wielki jak góra Meru. Cały ten dym, woda, szok z tym związany i Gampopa, który zdawał się wielki jak góra Meru. Więc mnich spojrzał na Gampopę w tym szybkim. Gampopa miał taką laskę, więc wziął tą laskę i tą laską uderzył tego mnicha po głowie. Mnich miał wrażenie, że jego czaszka po prostu rozpadnie się na pół. I nagle całe jego ciało, umysł, wszystko się zatrzymało. Wszystkie postrzeganie, jakby zwyczajne postrzeganie zjawisk się zatrzymało. Więc nie było nic innego, tylko Gampopa, który rozpuścił się w taką jedną wielką kulę światła. Cały świat się rozpuścił w to światło Gampopy. I od tamtego czasu ten mnich był w stanie faktycznie rozwinąć dobre doświadczenie i dobrą medytację. Więc to jest tylko takie dwa przykłady tego, jak Gampopa ukazywał naturę umysłu. Więc Gampopa faktycznie, dlaczego on mógł tak
tak pomagać uczniom, a to dlatego, że faktycznie widział, na jakim poziomie jest umysł drugiej osoby. Gampopa sam mówił, że niektórzy gesze uczący tę filozofię mówią, że Gampopa zrujnował umysły młodych uczniów. Wielu filozofów, wielu uczonych mnie krytykują, ale mam wielką nadzieję, że niektórzy z tych młodych uczniów, którzy są tutaj, będą w przyszłości w stanie naprawdę przynieść pożytek istotom. Więc Gampopa zawsze widział jakby poziom umysłu ucznia, poziom umysłu ucznia i w związku z tym przekazywał im nauki z dużą pewnością. On był pewien tego, co trzeba zrobić w danej chwili, żeby komuś pomóc, żeby jeżeli mógł i oczywiście, że Gampopa uczył o 3 rodzajach ludzi, o 3 rodzajów osób, uczył wszystkich tradycji Kadampy. Miał kiedyś też taki sen, ale kiedy widział, że uczeń jest gotowy, to przekazywał mu właśnie takie instrukcje Mahamudry. Właśnie miał taki sen, w którym Gompa Dre, jego asystent, zobaczył amulet na szyi Gampopy i poprosił Gampopę, proszę, pokaż mi, co masz w środku. A Gampopa powiedział, w środku są relikwie Atishi. To są kluczowe instrukcje Kadampy. Ale Gompa Dre jakby nalegał, proszę, pokaż mi je. I Gampopa w końcu je otworzył i pokazał swojemu asystentowi. I od tamtego czasu, Gampopa naprawdę uczył tradycji Gampopy i tylko niektórych uczniów uczył instrukcji Naropy, uczył 6 jog Naropy, Tumo, Mahamudry i tak dalej. Często było tylko wtedy w Tybecie byli lamowie kadziu, tacy jak Marpa, Nokpa, Milarepa, wielcy lamowie Ksakya, Bari Lotsawa, Secien Kunganingpo, również lamowie Nyingmapy, tacy jak Surcie i Surciung, i oni nauczali tantry. Pomiędzy nimi było bardzo wielu z tych lamów, wielu tych mistrzów byli świeckimi. Ale w tym czasie w Tybecie rozwijała się również szkoła Kadampy, która była szkołą klasztorną, skupioną to byli tylko mnisi i oni byli jakby skupieni na praktykowaniu wynai i na praktykowaniu, na studiowaniu Madhyamaki i praktykowaniu 6 paramid i nie zabraniali, to znaczy nie wolno było im otwarcie praktykować Vajrayany. I dopiero Gampopa, który uczył się sutr od Kadampy i uczył się tantr od Milarepy, jakby połączył te dwa nurty. I jest to jakby taka linia połączenia Kadampy i Mahamudry. Więc Gampopa był wielką istotą i już nie ma go pośród nas, ale są teksty, które napisał. One reprezentują jego ciało, mowę i umysł. Gampopa powiedział, że ludzie przyszłości, którzy będą mieli wiary we mnie i nie będą w stanie mnie spotkać, nie powinni myśleć, że mnie nie ma, że to jest, że fakt, że mnie już nie ma na tym świecie, że to jest jakaś wielka strata, ponieważ proszę tych uczniów, aby czytali klejnot ozdobę wielkiego wyzwolenia bo to będzie tak, jakby mnie spotkali osobiście. Więc dzisiaj w dniu w rocznicę Gampopy powinniśmy
czytać ten tekst. To jest bardzo dobre, to jest bardzo dobra praktyka, czytanie, studiowanie tego tekstu w dniu Parinirwany Gampopy. Często mówimy o posągach, które mówią, posągach Tary, które mówią, ale nie zwracamy uwagi na i cenimy te wszystkie posągi, które wypowiedziały kiedyś jedno czy dwa słowa, a całe wielkie tomy słów naszych praojców ignorujemy. I one się kurzą, zapominamy o nich, leżą gdzieś tam w lakangu, w świątyni. To nie jest dobre. Powinniśmy je faktycznie studiować, powinniśmy je faktycznie czytać, uczyć się z nich. Wszyscy uczniowie Kadziu powinni znać teksty zebrane, nauki zebrane Gampopy. Więc Gampopa sam mówił o tym, jak ważne jest, aby rozwijać zrozumienie, aby rozwijać praktykę i rozwijać zrozumienie poprzez czytanie jego tekstów. To dotyczy oczywiście wszystkich mistrzów Kadziu. To jest tak jakby spotykanie tych mistrzów faktycznie osobiście. Więc to jest wszystko, jeśli chodzi o wstęp. Teraz będzie 20 minut, teraz będzie 20 minut przerwy, a potem wykonamy wspólnie praktykę Guru Yoga Gampopy. Ja już nie będę miał nic do powiedzenia, więc ja będę z wami, ale już nie będzie mnie na wideo, nie będzie mnie przed kamerą, więc za 20 minut zaczynamy Guru Yoga. Tłumaczenie polskie też nie będzie potrzebne, bo nie ma niestety tej praktyki. Ta praktyka nie jest przetłumaczona na język polski, więc będziemy tylko recytować ze slajdów.